Amen. Jesus. Amen. Amen. Mandithathe lithuba ndibulise kumfuzi umhlambiso oziphethelele lenkonzo kaba ukhenyane kangaka. Hallelujah. Amen. Ndibulise umfuzi wenu. Amen. Obekhokhele utata ukhenyane. Malibonke igama lenkosi. Ndibulise bonke abefundisi abakhona, iBishop ngazo zonke izihlalo. Amen. Nabanye inkokheli ezilapha phansi. Nazo ndiyazibulisa ngokuhlonipha okukhulu omama befundisa abakhona bonke abazalwane ngehla igama lenkosi. Ngokukhethekileyo ndibulise usapho lalapha ekhaya, family yonke. Praise God. Namhlanje sizolila naye. Amen. Akukho mnandi ukushiywa lilungu lekhaya. Malibonke igama lenkosi. Futhi akukhathaliseki noba unoyesu omkhulu kunabanye, kodwa kubuhlungu ukuswelekela. Amen. Kodwa ke lonto iBhayibhile ithi kwincwadi yamaRoma, andithanda uba ningazi bazalwane. Amen. KwimaThesalonika, malibonke igama lenkosi, singakhali njengabantu abangenalo ithemba. Hallelujah. Leliphi elithemba? Lelithi uba ukhenyane sizodibana naye ngaphaya. Praise God. Kahle kahle bangcwele utata ukhenyana asizanga uzomncwaba. Ndiyayiqonda ba imiss call bazali bami, lonto ningathi amen. Uba ukhenyana sanga uzomncwaba. Hallelujah. Kodwa uba ukhenyane sizomtyala namhlanje. Malibonke igama lenkosi. Uba ukhenyane samncwaba emanzini ngobaptizo egameni likaYesu. Praise God. Ngoku ke umuntu akathi sefila phindafi. Hallelujah. Egadini yase-Edeni sithe xa sithetha izolo sathi wonke umonakelo okhoyo wamoshakala egadini yase-Edeni. uThixo wadala umuntu wambumba, ekumbumbeni kwakhe wathi uba ke wadla kulo mthi okwazi okulungileyo nongalunganga uyakufa. Amen. Samazi uThixo engelilo ixoki. Thixo akalilo ixoki. Amen. Abulila amaxoki mina emhlabeni. Hayi baxoka abantu. Noba ninojameni baxoka abantu. Anditsho nini ndithi abantu baxoka emhlabeni. Praise God. Kodwa uThixo akalilo ixoki. iBhayibhile ke sambhaqa besidla kumthi bekuthiwa mangadliwa kuwo. But sababhaqa ithi iBhayibhile emva kuba bedlile kwaqabuka amehlo, azange sithi kuthi bathi gelekeqe bawaphansi bafa. Kodwa kwaqabuka amehlo bazibona uba bahambaze. iBhayibhile yami ke ithi bava isandi sikaThixo emyezweni, baqala ukubaleka bokuzimela. uThixo wabuza uba Adam uphi? Wathi Adam ndive isandi. Kwakhona obhala ingoma athi ndisivile isandi sakho ndabaleka. Ndayibona uba le ngoma kodwa ayifani bayiculwa ngamakholwa, ngoba ingoma ephuma kwihlazo lubi loba ukoniwe kubalekwa uThixo. Amen. Bemnandi eziconferencini kwinkomfa sithi ndabaleka Nkosi yami. Ubaleka uThixo, umuntu kubaleka zibishop, kubaleka amagosa, kuyabalekwa apha enkonzweni. Hallelujah. Now emva kuba simbhaqile umbuzo uthi kanti uThixo bengathanga uyokufa, but asimboni uAdam efile. Kwathi kanti umuntu ebethetha ngokufa umuntu wangaphakathi. Hallelujah. Immediately ke kufa umuntu wangaphakathi. Isizathu soba uThixo abuze Adam uphi kungoba umuntu wangaphakathi nguye okonekthana nomuntu wangaphezulu. iBhayibhile ke idlule kwincwadi yamaRoma uMaroma uqala nguchapter 15 nguverse 40 uthi kuneziqu ezisemhlabeni kube khona iziqu esezulwini. Utsho ukuthi xa konakalayo apha ezulwini kuyavakala. Malibonke igama lenkosi. Now wahamba uAdam emyezweni ehamba disconnected noThixo. Utata nje belapha elifota. Amen. Kundibona iextension apha. Andiyazi mhlambi le extension kuthena nga40 ngaphandle kwayo. Kwathi kanti amandla ukuze ioperate ividiyo inida sibe connected kumbane osuka endlini. Khona izinto esibulazizo emhlabeni kanti we are disconnected nezulu.
Zikhona into ezingasebenziyo uzame ngandlela zonke kanti hayi lento ibidinga i-extension engabonwayo, i-extension yangasendle. Noba uAdam ethandwa nguThixo kodwa uThixo akakwazi umfihla ubuze bakhe ngoba kukhona into eqhawuke egadini yaseEdeni. Wahanjwa iminyaka ithi iBhayibhile uJesu uthi banenye intombazana balibonke abanenkosi intombazana ithi banoJesu equleni. uJesu wayemhle bangcwele, amen, wayemhle. Ndiyakubona mama mohlonjonga luthando samthanje umfundisi Ngqunge, love you too mama. uJesu wayemhle kakhulu. Le ntombazana kuthiwa ke ine experience yoba uba ithe iweave indoda yadilika. Ayivele ithi nje iweave uvela udilike. Ifika ke ngoku uJesu ehleli apha ndiyayibona ivoice yayitshintsha mfundisi wena. Yathi uzothini apha kwatshintsha nevoice. Uthi uJesu kodwa ke andikho apho. Uthi uJesu xa ehlayo uThixo ungumoya. Funa nje lo but uThixo bani ungumoya. Now into emoshakele egadini yaseEden kwazanywa indlela zonke inzame in the Old Testament kuphalazwa amagazi, but injongo yokuphalazwa kwamagazi kuba kuhlanjwe izono ngoba izono azihlanjwa lingekho igazi. That is why emva babonile babaze yefana bangcwele ithi iBhayibhile bathatha amagqabi bazigquma ngoba baze, but kwafika uThixo ngoku sebezigqumile ithi babaleka ngoba baze isimanga benigquma ntoni xa kufika uThixo niphinde nibese. Kuthi ukuthi kukhona umgqumo wabantu, inzame zabantu ezigqumayo, abantu bazame ukulungisa imizi yabo. Athi uDavide uba uJehova engawakho umzi bafumaneka abakhayo besabulalela. Wathi hayi ingxaki abasibaleke size uzenjani likhona igqabi. Wathi uThixo noma kufanele bandiqhele apha ukuze ngoba waphinda wabenzela futhi ngoba ufele olulwenza impahla awukwazi uba kufele kungaqhelwanga kwanyanzeleka kuphalala igazi. Kwathi kanti igazi lebhokhwe nenkomo negusha alinawo amandla. Ndiyakuba ukhenyane. Now ngoba into efuna ukuyiselwa mzali wami sifuna urestora into eyadalwa nguThixo ngomuntu ngoba wathi wena uzoba nobukhosi. Into eyabiwa nguSathane egadini moyingwe ubukhosi obafakwayo ithi wamsikelela umuntu amagama. Into yokubula kuthiwa nzodla ukubila kwebunzi lami kuza emva komuntu edisconnected nezulu. Kahle thina kufanele basisihlasa imali sadalela uba sizinana kodwa isono sibangela sibile sigitsa every day sifaka isifi sisono egadini. iBhayibhile yami ke bangcwele ithi apha wenzela baqhuma ngoba into enamandla efuneka isebenzi lapha ligazi, but ingxaki ke ngoku uThixo ungumoya. Now umoya ukwazi uphuma igazi, umoya ukwazi uphuma igazi. Asinithi igazi zahlatshwa iibhokhwe abantu abatshintsha sababona ejubhox kwenze njani eligazi bahlanjwa ngalo alikabi namali. Wathi mantshintsha izinto. iBhayibhile yami uditshana nomeli akazani nandoda athi uyomitha uzala unyana umbize ngegama elinguYesu ngoba eyokusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Emmanuel, God is with us. Jesus, uThixo unathi. Glory to Jesus. Akunandaba uba uSathane behlekisa. Hallelujah. iBhayibhile yami ke bazalwane lapha injongo yoba ngoba uJesu nguThixo. If out ufikele kwipoint ka ufunda iBhayibhile umbone uJesu enguThixo. Ngoba uJesu akanadada akanamama. Mamela ndiyabona uba linshile. Uthi unika lo mfana uPhilip sibonise uyihlo ubuza kumuntu ongenadada.
Glory to Jesus. Sibonise uyihlo kosanelisa umbuzo wakhe uthi ndinaqasha lingakanani. Dinani obone mna umbonile ngoba Jesus is the Father. Glory to Jesus. uJesu nguThixo osenyameni ngoba wandiba inyama ngoba sifuna igazi lakhe. Ethi iBhayibhile kuncwadi yamaHebheru wangena kanye kwingcwele yengcwele wadelela akhe igazi ingelela bhokhwe ingelela nkomo. Abantu besamehlula ngoba babhithwe incwadi kaMathew. Ibabhidile incwadi kaMathew baba bava esithi hambani nibabhaptize egameni loyise lonyana lomoya ingcwele kanti uyise is not the name. Le nto isindisayo is the name. Amandla investwe egameni. Wonke umuntu olapha ngofather ingwevu zami ezilapha kuthiwa ngofather. Seven, but xa ndifika ndizobiza ufather kubhekwa ngoba kodwa xa ndibiza igama ndithi mfundisi umtshisa uyabheka ngoba ndibiza igama. Xa sithe sabize lakhe ithi iBhayibhile onke amadoda ayakhotha when we call upon the name of Jesus. But the name of Jesus is the saving name. The name of Jesus lilo elizisa ukuphila. That is why mfundisi phambi koba hambe ngoba ubayike ubhaptizo is a command. Kukho ibishop esingabhaptizwanga ngoba baqala amabandla babhaptizwanga. Nyandiva ngoba xa ungabhaptizwanga ufanga. That is why ushumayela uhleba ngoba ufanga. Once wangena emanzini uyangcwatywa ufa umuntu omdala. Roma 6:4 sangcwatywa ngobhaptizo ekufeni kwakhe njengoba wavukayo nathi sivuke sinobomi obutsha ngobhaptizo in the name Jesus. iBhayibhile yami ithi ngoba le nto siyifunayo sizokhula umonakalo wenze egadini yase-Eden. Nivele bangcwele bathi abakotayo siyikoti kutata uZongozi le nto yoba umuntu into engento imihla imifutshane izelwe zinkathazo ezelwe ngumfazi ifana benjalo yophula ifestiri yareyipha yona izelwe ngumfazi yathakathi izelwe ngumfazi inomoni izelwe ngumfazi ibineempakamo ngoba izelwe ngumfazi avele uJohane athi abo bamamkelayo wabanikeza igunya babe ngabantwana bakaThixo. Hallelujah. Uyaphuma emaqirheni xa uhlangene noJesu. Uyaphuma ematshaweni xa uhlangene noJesu. Hallelujah. Ithi ingonyama yomndeni wakaJuda. Jesus. Yabona ke igunya yile nto ndakhe ndayibona mfundisi wenu ke ndasebenza phaa eStabred eBakery. Ukhona i-horse and trailer trucks sonke isonke seQueenstown sibhakwa apha eFort Jackson nesemthatha yonke indawo wawusubone uStabred yazi ubhakwa apha. Amen. Nasemthatha kubhakwa pha kwazofika wonke amadrika apha khona into ethi Stabred. Nivele mancane ubhakwa eFort Jackson. eFort Jackson bakhona itruck ezinkulu ekuphumayo iyemthatha isisonke kubekho iBakery ezipha izikhawulelayo naseQueenstown zonke indawo zibhakwa apha. Ngenye ilanga ndihamba nalo drive kuba le truck inkulu siyahamba sathi xa si-approacha inciba yabona omnye umntana unomzimba omncinci traffic lo mntana wafika ayinkulu truck wamagadla phakathi endleleni wafika xa ndijonga lusecam kwam ndambone apply brakes ndabuza njani lo mntana mncinci noyeka 91 le wathi ndibethwa ligunya Jesus. bethwa ligunya ndiyayibona i-age yakhe kodwa igunya alinikiweyo
libangela noba isigadla sesiza Jesus. sime. Bonke abamamkelayo wabanikeza igunya kubathakathi kumadimoni bathi in the name of Jesus amadimoni uyanumfa in the name. Glory to Jesus. Yamangaze ligunya alina ndaba nokuthiwa uqhela uthakathwa lingena kwintombazana lingena kutata lingena kumfana sifefa igazi. Wabona thiko lasebebaleka ababaleki thina babaleka igunya igunya. Jesus. Esikholwa yazifi utata uKenyana akafanga ulele lizokhala icilongo ngenye ilanga avuke icilongo linjenge-alarm. That is why size kwi-celebration. Size kwi-celebration ezikholwa yazifi kodwa ziyaphila ziku-waiting room liyezilanga xa zobizwa amagama. Haleluya ngoba xa sewungcwatyiwe uyalala. Yaniphambanisa lento egama likaYesu. Athi umhlabelo libongwe ngabantu Libongwi. Elosi. alikho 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 Igama. elihle njengelawo Elihle. elihle njengelawo. Elinjengalo. Hey, njengoba sabhaptizwayo Simembethe uKristu. simembethe yaba uthi umhlabelo noba ndigqoka amanikiniki ikhona ingubo. Abantu bacifa amanikiniki zingubo ehlakazelayo. Lesuthi xa nikhomperisha kwingubo endibekele ezulwini ifika ibe hlakazaka. You cannot compare into esizibekelweyo. That is why incwadi ethile lithi azosule inyembezi ebusweni babo kungabi kusakho kukhala sesivathe ezingubo noba singancina namhlanje umhlaba noba siyahlutshwa noba siyadelelwa kodwa liyeza ilanga lethu. My time, my time, my season, my time, my time, my time. It's coming, it's coming. Abathakathayo ababe namona balumana bala xa sesivuka sivuka sinamandla xa sesiphakama siphakama sinamandla.